Pamiarsa, Pemkab Bangli marencana antuk ngamargiang pembelajaran tatap muka utawi PTM 100% ring bulan April sane jagi rauh. Indik kahanan kasus COVID-19 sane sampun sayan tedun, kadadosang tetimbang olih Pemkab antuk mawali ngamargiang PTM 100% ring sekolah. Kepala Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga Disdikpora Kabupaten Bangli, Komang Pariarta maosang, kantos mangkin pamargin paplajahan sekolah ring Bangli kantun mamargi antuk mawates, wantah nyarengang 50% siswa. Anut ring pawarah, sekolah ring Bangli prasida ngamargiang PTM terbatas antuk kapasitas 50%. Saking seselah langsung wiadin atur piuning saking sekolah-sekolah, PTM 50% puniki prasida mamargi antar. Sayan tedunnyane kasus COVID-19 ring Bangli ring galah ungkuran, Pariarta marencana antuk ngamargiang PTM 100% ngawit tanggal 1 April sane jagi rauh. Duaning asapunika, paiketan dane kantun nyantosang surat edaran Gubernur Bali. Pet Prade mungguh ring SE Gubernur, PTM kadadosang mamargi 100%, janten paiketan dane sayaga nglaksanayang PTM 100%. Kauningin, tambi samian yayah rena miwah guru ngaptiang pisan PTM sida digelis kamargiang ring Bali. Pariarta taler ngaptiang kasus COVID-19 ring Kabupaten Bangli prasida sayan tedun tur pandemi digelis matilar. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.